Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wiki yatha timafotokozeranapo zokhudza kunyasidwa ndi chiphunzitso cha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kukhala chimodzi mu zinthu zimene zimaononga chisilamu cha munthu. Ndipo tidafotokoza kuti man abghada shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam walau amila bihi, aliyense amene anganyasidwe ndi zomwe Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anabwera nazo, ngakhale munthuyo zipezeke kuti ntchitoyo akuyichita, koma ngati akunyasidwa nayo ntchitoyo, munthu ameneyu kafara ijma'an, wakanira potengera mgwirizano wa maulama kuyambira pa masahaba, matabi'ina, mataba'a tabi'in ndi angakhale ena amene anabwera pambuyo pa iwowa. Izi zili choncho chifukwa chonena kuti zonse zimene Allah subhanahu wa ta'ala anavumbulutsa ndi cholinga choti zimenezo zitsatiridwe. Ndipo pobweretsa mtumiki wina aliyenseyo, cholinga chake chinali choti mtumiki ameneyo atsatiridwe, anthu timutsatire ndipo titenge ziphunzitso zake ndi kumazigwiritsira ntchito mopanda kunyasidwa kwina kulikonse. Ndiye munthu amene ali msilamu ndikupezeka kuti akuchita ntchito ina yake ya muchisilamumo koma akunyasidwa nayo, kumaswali koma swalayo osamamusangalatsa, kunyasidwa kuti koma swala ikakwana nthawi ya swala mtima wakewu kumanyasidwa kuti inda akukaswali koma ali ndi zofunikiranso kwambiri kuposa swalayo. Pamenepo ndiye kuti munthu amene timu ikamugulu limeneli, koma akhale kuti munthu ameneyu waunikiridwa ndipo wauzidwa kuti asamanyasidwe ndi zimene Allah wayika mu chipembedzo chakechi. Ngati anganyasidwe iye akudziwa, ndi mmodzi mwa anthu amene chisilamu chake chawonongeka. Kapena munthu amene akusala mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani uja wafika, iye uja ndikumanyasidwa kulowa mu Ramadhani mujamo, komabe kungonena kuti nanga ndipanga bwanji popeza aliyense akusala mugulu asilamu, kapena nyumba muno aliyense akusala, kapena mudzi muno tikuona kuti anthu ambiri akusala, ndiyebe ine ndingosala koma kusala kumaninyasa. Munthu amene ndi mmodzi mwa awo amene chisilamu chake chawonongeka. Chifukwa chani? Iyeyu wanyasidwa ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala anavumbulutsa. Ndiye walau amila bihi, ngakhale munthuyo chinthu chazichichita, koma ngati abighadha, amanyasidwa ndi chimene chocho, ndiye kuti ndi mmodzi wa awo amene atuluka mu chisilamu. Ndiye tinafotokoza zimenezo, komanso tidabwera ku nkhani yokhudza mitala. Ndiye tidakambapo zokhudza mkazi amene amakhulupirira mwa Allah komanso amakhulupirira mwa tsiku la chiweruzo, koma akangomva nkhani yokhudza mitala amanyasidwa, ndipo safunanso kuti zimenezi zinyumba mwake ziziyankhulidwa moya. Mkazi ameneyo ngakhale zipezeke kuti ali mu chisilamumo, kaya amuna ake anakwatira akazi angapo, koma iyeyo amanyasidwa ndi zimenezizi, mozindikiranso kuti Allah ndi amene wamuvomereza mwamuna kuti akhale ndi akazi angapo, iye uja ndikumapezeka zona ali zikumunyasa zimenezichi, ngakhale ali mmene momo, koma ni mmodzi mwa akazi amene Allah subhanahu wa ta'ala wawakwiyira ndipo sakuvomereza ntchito zawo. Chisilamu chawo ndicho satani, ndicho savomerezeka pamaso pake. Pali kusiyana pakati pa nsanje ndi kunyasidwa, nkhani imene iyi yokhudza mitala. Chifukwa kuchita nsanje ndi chinthu chimene chili mwa mkazi wina aliyense, ngakhalenso munthu wina aliyense amakhala ndi nsanje, koma kunyasidwa ndi lamulolo kapena ndi chilolezocho ndi kumene kukunenedwa kuti kumampangitsa munthu kutani kutuluka mu chisilamu. Koma kungokhala ndi nsanje imene imakhalapo yomuteteza mwamunayo kuti musamagawane,
kansanje kamene koko ndi kabwinobwino, koma kufika ponyasidwa ndi chilamulo chimene Allah adapereka chija mpaka naye amayankhula kunena kuti nayi ngati chisilamu chimani nyasa nkhani yake ndi amitala basi. Pamene popo ndiye kuti chani munthu amene yuyu ngati ali msilamu pamenepo chisilamu chake chatani chasokonekera. Ndiye lero tikufuna kuonapo gawo lokhudza kunyoza chinthu cha mu chisilamu chomwe ndi china mu zinthu zimene zimaononga chisilamu cha munthu. Kunyoza chinthu cha mu chisilamu. Akuyankhula Sheikh kunena kuti man istahza bi shay'in min dinillahi, aliyense amene wachita nthabwala wachiselewula china chilichonse kuchokera mu dini ya Allah, au thawabihi, kapena kunyoza kapena kuselewula malipiro ake amene munthu angawapeze mu dini ya Allah, au iqabihi, kapena kunyoza zilango kapena chilango chimene munthu angachipeze ngati sadachite ntchito ina yake mu dini ya Allah, munthu amene kafara wakanira. Ndiye pali zinthu zingati? Pali zinthu zitatu: kunyoza malipiro a ntchito ina yake imene munthu angayichite mu chipembedzo cha Allah, kunyoza kapena kuselewula chilango chimene Allah subhanahu wa ta'ala wachipereka ngati munthuyo anganyozere chiletso china chake, kapena kunyoza machitidwe a zinthu za mudinimo kuzinyoza zimene zijazo. Ndiye kuti pamene popo munthu amene yuyu ngati angapange zimene zizi mozindikira basi kafara, amene ndi okanira. Wadalilu qawluhu ta'ala, ndiye akupereka umboni kuti Allah subhanahu wa ta'ala adayankhula mu Qur'an, wala in sa'altahum, iwe utati uwafunse iwo, la yaqulunna, ayankha kapena ayankhula kuti innama kunna nakhudu wa nal'ab, ndithudi ifeyo timango yankhula chabe, wa nal'ab komanso timango cheza, timango panga zosewera basi. Qul, nena yo Muhammad, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, kodi ndi mwa Allah kapena mu maaya ake kapena mwa mtumiki wake ndi zimene inu mukuziselewula, zimene inu mukuchita nazo nthabwala? La ta'tadhiru, palibenso kuchitira mwina. Qad kafartum, ndithudi niyo mwakanira, ba'da imanikum, pambuyo poti munalandotani okhulupirira. Izi zikutisonyeza kuti pamene munthu akuselewula china chilichonsecho mu dini, iyeja amakhala mu gulu la anthu amene akanira, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala sangabweretse chinthu mu dinimu iwende ndi kumachipanga nthabwala. Na nthabwala pa dini ya Allah mukhoza mapanga nthabwala ndi china chilichonsecho, koma osapanga nthabwala ndi dini ya Allah komanso ndi atumiki ake. Kupanga nthabwala ndi Allah, kupanga nthabwala ndi dini yake, kapena kupanga nthabwala ndi chani? Ndi atumiki yake, ndi ena amene alungama, amene avomereza uthenga wa atumiki, anthu amene ali otani okhulupirira, amene musachite sonawo chani? Nthabwala. Maaya amenewa tikuwapeza mu sura At-Tauba, sura 9, aya kuyambira 65 mpaka nakufikira chani? 66. Koma sura imeneyi idatsika chifukwa chani? Ibn Kathir mutafsiri yake akufotokoza kuti Abdullah ibn Umar adayankhula kuti qala rajulun fi ghazwati Tabuki fi majlis, mwamuna wina mu nkhondo ya Tabuki adayankhula pa kagulu kamene adakhala, anakhala ngati pa kagulu choncho, ndiye pamenepo adayankhula mawu, ma ra'aitu qurra'una haula'i, palibe chimene ndikuchiona ine kuchokera mwa owerenga Qur'ani athu aja. Ndiye maqurra'a adali masahaba amtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam amene amachita chidi kwambiri kuwerenga Qur'ani ndi kumaipanga practice zimene kutani ikuyankhula.
ndiye amapanga practice Qur'ani zimene kunena, komanso nthawi yawo yambiri amayipanga dedicate pa kuwerenga Qur'ani. Ndiye amene amachita kuti maquraa, osati maquraa mu nthawi ino omangowerenga Qur'ani koma osayitsatira. Amene ochesima maquraa ndi anthu oti angonyamula dzina la kuti ndowerenga Qur'ani koma mwayo mulibe chani, mulibe kumvetsetsa kwina kulikonse kwa zimene akuwerenga zichi. Lifaki Abdullah ibn Mas'ud akunena kuti kaifa antum idha labisatkum fitna, mudzakhala bwanji inuyo ikadzakufikirani nthawi ya chani, ya fitna. Yahramu fiha al-kabir wa yarbu fiha as-saghir, yomwe anthu achikulire adzamera imvi ali mu fitna imeneyo, komanso achichepere adzapezeka kuti akukulira mu fitna imeneyo. Wayattakhidhuha an-nasu sunnatan, ndipo anthu adzayitenga imeneyo kukhala ngati ndi sunna. Fitna adzayitenga kukhala ngati ndi chani, ndi sunna. Ndiye wal fitnatu huna al bid'ah, fitna apa chimene ikutanthauza ndi bid'ah. Ndiye qalu, ophunzira ake adati, wa mata dhalika ya Abdurrahman, zimenezo zakhala nthawi yake iti, zimene kuyankhula zo zachitika nthawi yake iti. Ndi bambo wake Abdurrahman. Ndiye qala, adayankha Ibn Mas'ud kunena kuti idha kathurat qurra'ukum, akadzachuluka mwa inuyo anthu owerenga kwambiri Qur'ani, wa qallat fuqahaukum, ndi akadzachepa mwa inu anthu omvetsetsa dini. Ndiye sitimadabwa anthu akamalimbikitsa ana awo kuti angophunzira kuwerenga Qur'ani osawauza kunena kuti akamvetsetse zimene Qur'ani ije kutani ikunena. Sitimadabwa chifukwa chani, ndi zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kale kudzera mulilime la maswahaba ake. Ibn Mas'ud akuyankhula ndi hadithi yomwe tikabwera mariwaya yena imakhala marufu'an, imakathera pa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye pamene anthu akuchilimika kwambiri kungoloweza Qur'ani, ndi nthawi yomwe fitina idzapezeke zoti atani yapulika. Ndiye mwapeza anthu akuwerenga Qur'ani koma ameta mbali, mwapeza anthu akuwerenga Qur'ani koma akuchita zina, mwapeza akazi akuti ndowerenga Qur'ani koma ndamwano kwa amunawo, mwapeza akazi ndowerenga Qur'ani koma ndakazi amene akunyasidwa ndi mitala, mwapeza kuti ndakazi owerenga Qur'ani koma ndakazi amene akuvala mahijabu otina. Fahamu ya dini mwayowo mulibiretu. Ndiye apa makurra munthawi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adali anthu otsatira Qur'ani, anali ashabi al-Qur'an amene amayitsatira Qur'ani zimene kutani ikuwauza. Ndiye uyu tsopano akuyankhula za chipongwe kunena kuti sindidaone ine kuchokera mwa anthu awo kunena maswahaba owerenga Qur'aniwo illa arghabana butunan, kupatula kuti ali ni mimba za njala kwambiri, ndokonda kudya, komanso wa akdhabana alsinatan, ndi amalilime omwe ali abodza, zotuluka pakamwa pawo zimakhala zonama zokhazoka, samayankhula chilungamo. Wa ajbanana inda liqa, komanso ndi anthu amene ali osadziwa kumenya nkhondo samatha. Ndiye faqala rajulun fil masjid, mamuna wina amene adali muzikiti momo adayankhula mawu onena kuti chani, kadhabt, iwe wanama amene kuyankhula zimenezo, walakinnaka munafiqun, ndizosakayikitsa kuti iwe ndiwe ndani, ndiwe munafiq. Wanama ndipo iwe ndiwe ndani, ndiwe munafiq. La ukhbiranna rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamene wayankhula izizi iweyo ndikupita kwa mtumiki ndikatani ndikamfotokozera kuti akwanyoza atu masahaba ako kuno. So fabalagha dhalika rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa nazala alquran. Ndiye mtumiki atauzidwa ngani imeneyi, Allah subhanahu wa ta'ala pompo anavumbulutsa maaya jatawerenga aja kuti wala in sa'altahum, sobano iweyo Muhammad udatuka afunse amene amayankhula zimene ziziwa kuti mayankhuliranji, la yaqulunna, akuyankha kuti innama kunna nakhudu wa nal'ab, ife timango tani, timango cheza, timango sewera, timango serera chabe, basi msazitengere na mwene pena pake timafunika kutani kusangalalako.
koma pena pake timafuna kusangalalako chonde musapange chibwana ndi dini ya Allah komanso ndi Allahyo pamodzi ndi atumiki ake. Musapange zibwana ndi even anthu amene alokhulupirira mu dinimo musawaselewule kapena kuwanyoza munjira iliyonse. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ananyamuka pamenepo kukwera pa ngamira yake ndikumapita. Ndiye Abdullah ibn Umar akunena kuti ndidamuona ineyo mwamuna amene yuyu akuzendewera phewa la ngamira imene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adakwera, ndipo ngamira imene mayenda mwachangu. Choncho munthu ameneyu miyalanso imene ngamira avijeni zikamayenda muja timiyala tating'ono timapezeka zoti tikumukwera muja, kusonyeza kuti amakhwekhwerezeka. Anazendewera chingwe chimene chimapangidwa pachani kutsogolo kwa ngamiraku, ndiye amapezeka zoti akukhwekhwerezeka pacheni pa doti ndikumayankhula kuti ya Rasulullah, tikhululukire ife timangocheza timangoyankhula zimene zija mawu amene Allah anamuuza aja. Ndiye mtumiki adalamulira kuti kul nena kuti abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ndiye mtumiki amayankhula mawu amenewo. Munthu amene akunena kuti ya Rasulullah innama kunna nakhudu wa nal'ab, ewe mtumiki wa Allah ife timangocheza basi tatikhululukire timangosewera. Ndiye mtumiki anala kubwereza mawu kumanena kuti chani abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kusonyeza kuti inuyo kungonyoza china chake cha mudini ndithu ngati mwapanga zimene zomuzindikira chisilamu chanu chatani chaonongeka. Tibwera ndi zitsanzo zambiri. Alipo asilamu amene amakonda akuti kucheza ndi makufaru, ndi akamacheza ndi makufaru aja makufaru amayankhula nkhani za atumiki zimene zili zachibwana. Mwachitsanzo kumamunena Adamu alayhi salam kapena kumanena zokhudza Hawa. Kumamunena Hawa kunena kuti amene ndi amene anachimwisatu Adamu azimayi basi zina zake iwo akuti ndi nthabwalatu, akuti akungocheza, koma mmene akuchezamo akunyoza atumiki. Pala anthu ena amapezeka zonena kuti izi zomayika timaposta tinatake tokhudza dini ndi anthu adziseka mmene. Ndaona wina wake akuti akuyika joke ya muchisilamu akuti jamaa ya dera lina lake amuna samakonda kubwera kumzikiti pa fajiri. Ndiye komiti ya kumeneko inangoganiza kuti tipange bwanji apa kuti amuna adzibwera ku mzikiti. Ndiye analengezetsa lachisanu lina kunena kuti kuyambira lero mwamuna amene sadzibwera ku mzikiti kuzaswali jamaa pa fajiri tipanga zothekera kuti mwamuna ameneyu timpezere mkazi wachiwiri. Ndiye zinapezeka zoti fajiri yotsatirayo kunadzadza kwambiri fayani azikazi yawo aja mazuka mwansanga kukonza madzi kuti amuna awo asambe abwere ku mzikiti. Pamene chimene chikuchitika ndi cha akuselewula nkhani ya chani ya mitala. Zikuoneka ngati ndi za simple, koma wallahi zimene zizi ndi chibwana chenje chimene anthu ambiri akuchipanga asilamu, chimene anthu lero akutani akupanga. Amapanga chibwana ndi Ramadhani, amapanga chibwana kandi chani, everything muona kuti akuzibweretsa za majoku zija kudini. Akuti kujambula nyani wina akakutafuna kenako nyani uja ndikuzangusiya kutafuna, ndi akunena kuti apapata nakumbukira zoti ali mu Ramadhani. Simungaope chidini ya Allah mpaka na kumapanga zimenezi. Anthu akupanga ndithu. Akamona mkazi wa hijabu ayankhulapo zoyankhula, ngani yosala anayinyoza amene amanyozeramo, ngani ya swalati anayinyoza amene amanyozeramo. Kunyoza kumene kokoso akupanga sonda asilamu kumene. Akusewera ndi chani ati mudini muli majoku. Wallahi mudini ngati kuli majoku simpanga ndi Allah, simpanga ndi chipembedzo chake, simpanga ndi mtumiki, komanso simpanga ndi ndani ndi anthu amene ali okhulupirira kumawaselewula kumawagemula. So izizi ndi zimene lero lino zikuoneka ngati ndi za simple, koma ndi vuto lalikulu lomwe lilipo pakati pathu. Ndimaona icheni nake chaka chomwe chino akunena kuti Pope akuti anaitana meeting, akunali meeting iye anaitanidwa sitikudziwa kuti amene anaitana nzake ndi ndani pamene. Koma kumeneko kunali ma comedians, anthu amene amapanga chani, amene amapanga za comedy.
ndiye iye anayankhula popuyo uyankhula maonena kuti ndizotheka inuyo kuti mukhoza kupanga joke ndi Mulungu ati kumamugemula Mulungu nkumaseka kuvomereza zimenezo za anthu nkunena kuti popu ndo ali bwino kwambiri chifukwa kupereka room yonena kuti anthu ma comedians akuza somapanga comedies zokhuza ndi ndani ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi imene ndi kufuru. Silamu sangapange joku olopo machezapo ndi kumapanga za nthabwala ndi Allah. Chimodzimodzi munthu mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamulamula mwamuna kumulamula mwamuna osati kumupemba ya kumulamula kunena kuti chani upungule ndevu zako za mulomo wa pamwamba u ndipo usunge chani ndevu zako kuzisiya. Ndiye muona kuti ena mugula Islamu akamuona Islamu mzawo akusunga ndevu zija amamugemula akuti tonde oyambitsa zimenezo kukhala Islamu akuiwala kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam zimene akuzinena kuti tondezo mtumiki wa dani wazilamula mwamuna kuzilamula mwamuna kuti amuna azisunga chani ndiye muona kuti amuna ambiri akuti amweni ndikasunga ndevu ati nimoneka ngati tonde ndiye basi nomakatani ndikumakameta zimene zozo akumeta chifukwa choti akuti akuopa kutani kusekedwa chifukwa choti nake anayika kuti munthu amene amakhala ndi ndevu akuti nditonde. Mkazi lero lino akufuna kuvala modzilemekeza potengera amene Allah subhanahu wa ta'ala adalamulira kuti mkazi avale motera kamatuluka nyumba mwake. Koma kuvala kumene kuchako lero lino akupatsa dzina losereula akuti chani akuti akuoneka ngati nkhalamba. Achemwe mukavala chonchi ndipo muoneka ngati simukwatiwa imweyo. Ndiye atsikana akusankha kuoneka ngati kantsikana kusiya kuoneka ngati nkhalamba chifukwa chonena kuti kavalide koyenerera akapatsa dzina loti njani ndikuvala ngati nkhalamba. Alistihza kuchita chibwana ndi chani ndi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam wafotokoza kachitidwe ka mwachitsanzo an-nikah kuti ku an-nikah mupange A B C D E F G. Ndiye zikupezeka zonena kuti ena zimene mtumiki zija waphunzitsa akuti zimene ziyazo ndizokakamula sizokoma ya. Ndiye tiyike mmene mozokoma zimene iwo achakuzona kuti ndizokoma zija zimene zijazo ndi alistihza ndi chibwana akumatani akumakagwereza matupi kumakafupa kumene kuja ndungululu azimayi kumakhala oyimba nyamata amanashidiwa kumene kuja zonsezo anthu akuona ngati ndi dini. Wallahi si dini imenechi chimeja ndi chibwana alistihza. Ndiye zachisoniso kwambiri ena akumakhala kuti auzidwa ndi amapitilizabe ena amakhala kuti akuuzidwa bora ena amene akumachita mosazindikira wete koma ena akumauzidwa ndithu every time akumamva ulaliki akumamva kani mahutuba kaya kuwerenganso kumene zonena kuti ntchito iyi isiyeni mukuseweretsa chipembedzo cha Allah koma yo sakutani sakusiya ndikumakayimba ku studio azima azidikula kunika ndikumanena kuti ife tikufalitsa chani dini anthu amene akakanthidwa osati chibwana fanyani ndi anthu amene tikoza kunena kuti Allah ndi amene akudziwa koma atuluka mu Chisilamu zasiyana ni munthu amene akuchita zimenezo mwaumbuli koma munthu woti waunikiridwa bwino bwino chibwana cha mtundu wanji chimenecho koma lero lino sizikuchitika zikuchitika so zonsezi zikuchitika ifanyana kuti chani ifanyana kuti anthu tayikamo chibwana mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chibwana chibwera bwanji tapanga ubale ndi makufaru chifama kufaru iwo alibe nazo ntchito kupanga chibwana ndi Chikristo chawocho si achama kavina kuchalichi si achama pita miyende kuonekera kuchalichi chimenecho si chibwana ndi chibwana ka fa Allah sada lamule kuti akazi azipita malopemberera misana ikuonekera mawera adindika thupi lonse likudindika ali maliseche machidule Allah sana auze zimezo koma iwo aja anazipanga zimeza mudini mwaomo kuti zimezo ndi zotani ndizotsogola alistihza. Lero asilamu sazitenga zimenezi ndeti kamakamba kuti tiyeni tiyambeni ndi nawaqidul islam gawo lake limakhala limene anthu ambiri akuononga chisilamu chawo koma sakutani sakuzindikira. Ndiye tikunena kuti manistahza bi shay'in min dinillah aliyense amene angachite ndabwala ndi china chilichonse kuchinyoza china chilichonse mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala
kaya ndi gawo lokhudza thawabihi malipiro ake au iqabihi kapena chilango chake. Tibwereni ku point imene malipiro akusala mande ndi lachinayi ndi ochuluka. Ndiye munthu awuzire kuti amene mudzisalako mande ndi lachinayi ndi sunna. Azachani zimenezo? Ndi zachani zimipindulira chani? Zimenezo kutanthauza lumene malipiro kungonena kuti malipiro a ntchito iyi ndi otere zopanda ntchito zimenezo. Zopanda ntchito. Sunnayo. Inu tapangani izi. Mukapanga izizi malipiro yake inu amwene inu zopanda mukuti kuli janna ndi chani. Basi amene basi chisilamu chake chatani chawola ngati akuyankhula zimenezo zomudziwa. Kapena kumamuza kunena kuti amwene Allah subhanahu wa ta'ala chiwerewere anayika chilango chowawa kwambiri siyani chiwerewere. Iyo manena kuti amwene zimenezo kulibe kumangopanga chiwerewerecho basi. Munthu amene akunyoza chani chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala. Chimodzimodzinso munthu amene mwachitsanzo mwamuna amene ali pabanja, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama anatemberera mwamuna amene amakhala malo amodzi ndi mkazi wake kudzera njira yotulukira chimbudzi. Inu manena kuti zopanda ntchito zimenezo tipanga akazanga tipangeni zopanda ntchito zimenezo akutiona ndani ku kachinthu kakang'ono koma kakuononga chani chisilamu cha munthu. Kunyoza zilango zimene zayikidwa mmenemo kuti ukapanga izi zilango zake ndi zimene zopanda ntchito. Zimenezo zotani zopanda ntchito iweyo basi. Mayi zivalani hijabu chifukwa mkazi amene savala hijabu akalangidwa. Sister chikhulupiriro ni mtima olovala hijabu sokalowa kujanna iyani. Akuyankhula zimenezo ma sisters. Sister amenewo pambuyo poti awunikiridwa bwinobwino koma akupanga bezi zimenezi amenewonso basi. Kajani chifukwa akunyoza chilango chimene chilimo pamene munthu sakutsatira chani sakutsatira ziletso zimene Allah subhanahu wa ta'ala waletsa. Ndifake nthawi ino tikuyeneka kuti tiphunzire kwambiri nkhani ya aqida tisanathamangire kugwira ntchito zina zonsezo muchisilamu. Chifukwa tikathamangira kugwira ntchito muchisilamu ntchito yathuyo ikhala yosalandiridwa chifukwa kuti aqida yathu ndiyo tani ndiyo salongosoka. Timayankhula unena kuti wala yaqbalu Allahu min qaumin shari'atahum, Allah samalandira kuchokera kwa anthu ntchito zawo illa idha sahhat aqidatuhum, pokapoka imani yawo ikhale yotani yolondola kapena aqida yawo in general ikhale kuti yalondola. Pamene aqida yolondola ndi pamene ntchito za munthu zimayamba kutani kulandiridwa. Ndiye ngati munthu sadziwa zinthu zimene zikuononga aqida yake basi anthu amaphunzira zoononga udhu kuwafunsa zoononga udhu akufotokozera udhu tumaonongeka 1 2 3 4 5 kumafotokoza mopanda so kudodola. Koma omweyo mwafunsa kuti chisilamu chimaonongeka ndi zinthu ziti angokuchulirani chimodzi shiriki basi. Inde ni shiriki koma paliso zina zimene mukuchita zimene zikuonongerani chisilamu chanu. Mukunyoza mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziphunzitso zake, mukuseweretsa chisilamu mu ntchito zanu. Kutero kuso zimene mukuchita ufiti so ni gawo lina limene limaononga chisilamu cha munthu. Kusangalatsidwa ndi ufiti kuuchitanso ufitiwo anthu ena amaona ngati kuti zimene zakuti sizimaononga chisilamu koma ndi shiriki basi. Kupembedza chani? Kupembedza mafano. Ndipo shiriki yonse tamangotenga gawo lopembedza chani? Mafano lokha. Koma zoti mushiriki muli gawo lokhudza zilako lako munthu kungokhala nia yako iweyo kuti zinthu zimene ukufuna kupeza ndi zapa dunia basi iweyo basi pamene zinthu zaonongeka. Kapena muchikondi kukonda wina wake mmalo mukonda Allah, kapena mmene mumukondera Allah kumukonda so wina wake, kapena kuchikonda china chake zasokonekera. Kapena dua, Islamu akupanga dua kuphunzira lero lino ana mukapita ku Asifuko Ahlus Sunnah Foundation kulilongo. Ana akuphunzisidwa kunena kuti apange dua kudzera mwa auliya. Zichatima timaphunzira kuno kuze kunena kuti munthu amene angapange dua kwa munthu nzache, munthu amene watani wapanga shiriki, ndiye iwo akupanga dua
kwa Abdul Qadir Jilani akwaphunzitsana kuti anthawi zina mukapanga dua muzipanga dua kwa maauliya muzipanga dua kudzera mwa mtumiki mupanga dua kudzera mwa Abdul Qadir Jilani chimenecho ndi Islamu chimenecho si Islamu kumene kwa ahli sunna imene akuipatsa zina kuti ahli sunna foundation akuphunzira kumene kwa ana ilmul kalam wama ilmul kalam ilmul kalam ndi chinthu chimene chinawasokoneza mamu'tazila amene ankanena kuti dini ya Allah ikale kumbuyo kwa maganizo athu tidzipanga kaye chinthucho malingana ndi imene tachionera mu dini ilmul kalam philosophy ndiye zimapezeka kunena kuti iwaja asiya wahyi ndi akutenga chani akutenga zimene zili mu akili yawo kusokonekera ndiye akufuna kuti anaziphunzira zimene zija asiye qala Allahu qala ar-rasul anthu amene oto amasunga ndevu amene amaphunzitsa ndi anthu amasunga ndevu amene akwaphunzana ilmu ka amasunga ndevu kusunga ndevu koma munthu kupanga shiriki palibe chimene ungalandire that's why tikunena kuti munthu akonzeke chani akida kuvala hijabu koma mai niwe mukupanga za shiriki mukupita kwa abusa mukupita kwa maprofeti kama prophetesi kama mukupita kwa singanga kama kwa singangasi kama mukupita kwa sheikh madarasimu kama kwa sheikh madarasimu ole mutavala niqabu inu ndinu mushrika ndinu munthu amene ntchito zanu zonse zimene mukuchita amene sizikulandidwa kwa ndani kwa Allah tabaraka wa taala so chinanso muzimene zizi ndikupanga ndabwala ndi dini ya Allah inu kungopanga ndabwala kuti inu stango zikodi numakakamula bwanji if Allah subhanahu wa ta'ala akamutumize Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuti angwauza amuna azisunga ndevu mtumiki ndikuyankhula kunena ati amuna asunga ndevu chinthu chinecho chikakhale chopanda ntchito mdini mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam atiphunzitse ifeyo kagonedwe kuti mukamagona muzitsamira mbali ya kumanja ndipo mudzinena kuti Allahumma bismika amutu wa ahya ndipo mudzite zimenezo zikakhale zachibwana ndilero lino anthu akuza mukamagona inu zachani zimenezo inu asilamu akumayankhula zimenezo dua ndiye kuti chani ngati afitanga kutambirabe basi afiti tusamaona zimenezo ya akuti kuitenga ngati dua imene mtumikana aphunzitsa ndiyo pana ntchito afiti ondezo chita zawo ndizo cha Allah mu Qur'ani akuyankhula unena kuti wayata'allamuna minhuma amaphunzira kuchokera kwa awiri wa angelo amene adabwera ku Babulo amene ali Harut ndi Marut wayata'allamuna minhuma ma yadhurruhum wala yanfa'uhum amaphunzira kuchokera kwa angelo awiri wa zinthu zimene zimawavulaza okha koma sizimatani sizimawathandiza ufiti sungamthandize munthu mujirene aliyonse inu mai kama pita kwa ijeni kuseretsa dini ndi kukufotokoza wete Allah subhanahu wa ta'ala wapereka njira imene inu ndine tikuyeneka tizichinjirizire ku ufiti ndipo munjira zimene Allah wapereka mulibemo kupita kwa asinganga mulibemo kupita kwa shehe wa madarasimu mulibemo kupita kwa profeti kapena profeti simulibemo ndiye mwaona akaza a Islamu akuzisiya zimene Allah wapereka zija akuti zimene zopanda ntchito za chibwana koma zeni ndi zakuti za kwa prophet akakupempherera pompo vuto lako limakhala tani lata akuti zimene zonse za serious koma Islamu koma akuzitenga za Islamu akuti za serious koma za Kristo ndiye za jani alistihza mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam wapereka ndondomeko yakachitide kazi nthu mudini wina aliyesa amene angaiselewule munthu ameneyo basi ameneyo chisilamu chake chatani chaipa nde angati mugula ifeyo mu nthawi yathu ino amene akuchita zinthu zoselewula chipembedzo chako ndi anga ambiri kwa basi ndi ambiri ndipo gawo limene litikoza kupereka zitsanzo zochuluka nkhani inanso imene iliyofunikira kwambiri ndi pamene Allah subhanahu wa ta'ala wayankhula mawu iweyo mawu a Allah ajawo ndi kuwapeputsa tiwapeputsa bwanji mawu a Allah Rabbul Izzati wal Jalal Allah amatha kuyankhula chinthu china chake mu Qur'an ya ayyuhalladhina amanu
ino amene mwakhulupirira, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, khala ndi takwa mwa Allah ndipo yankhulani mawu amene ali abwino okhazi. Tiyankhule mawu achani abwino. Allah atiwayankhula zimenezo amene adatilenga ifeyo amwene zopanda ntchito zimenezo. Ayo omesa ndiyamba daya ndi adziwanso ndi maphuzo otupakama mayi wachisilamu mpaka na yena amanena kuti aya ndiye kuti chani kufika poyankhula mawu amene aya ndiye kuti chani. Tate tingokambirana munomu basi. Mungakambiranenso china chani kuposa kudzera muzimene mbuye wanu wakulangiza. Ndi chinanso chiti chimene munthu anganene kuti ndi chabwino kuposa mawu a mbuye wake. Inna khairal kalam kalamullahi azza wa jalla. Mawu abwino palibenso padziko lapansi pano kuposa mawu andani a Allah. Ahsanal kalam, mawu amene ali abwino best ndi mawu a Allah tabaraka wa taala. Palibe amene angayankhule za nzeru kuposa Allah, palibe. Ndiye Allah uja wayankhula kunena kuti inu amene mwakhulupirira pangani izi. Ndiye kanena kuti azimenezo zopanda ntchito. Kupatula kuti munthu amene amayankhula zimenezo amakhala kuti wadzitalikitsa kwambiri kuchongoko. Wadzitalikitsa kuchongoko. Fa Allah sangayankhule mawu iwe umanena kuti azimenezo simene zilili mukapena zimenezo sizofunikira kwambiri. Inu aya ikakhale sizofunikira kwambiri. Ena mpaka kumenya sida akava qala Allahu qala ar-rasul qala Allahu qala ar-rasul afuna tizinena kuti cha qala mbuje watu qala mwakuti agogo atu alibe ntchito mudini mu wallahi agogo atu mudini mu alibe chani alibe ntchito. Ndiye anthu tikutenga za agogo atu ndiye tikuselewula za Allah. Agogo atu akanena zakuti ife tikuzitenga zimene zija, ndiye Allah akanena zakuti Allah sitikutani sitikumutsatira. Timayankhula kuti nyumba mwake nsilamu musasowe black seed chifukwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula hapo zokuza black seed kuti mmene mu Allah waikamo machiritso kunthenda ina iliyonse kupatulapo chani imfa. Black seed nthenda zina zonsezo zamatani amachiza. Edzi black seed edzi munthu uchira. Kungokayikira izizi ino ndine ndife makufara. Kukayikira izizi ndikumaseleula kuti inu ka black seed ndikacha inu kodi inu mangotenga chisilamu chikolesa ndikuchiretu. Mufa nazo izi za mtumiki mukuziseleula, za madokotala ndi mukuzitani mukuzitenga kukhala za serious. Pamene mukuona bwa munthu amasiya kubwira black seed yemweyo amene mtumikanena kuti ndiche ndi machiritso anthenda ina iliyonse koma kuchipatala kumpasa mankhwala panado iyo chandikukamwa chifukwa akwakhulupirira adokotala koma mtumiki wa Allah sakutani sakumukhulupirira. Pamene kondeti zikusonyezanso kuti ngati sakumukhulupirira mtumiki wa Allah sangamukhulupirirenso Allah zokamba zake. Nyumba mwa Islamu mupezeke black seed. Nyumba mwa Islamu mupezeke uchi umene Allah mu Qur'an akufotokoza kuti mmenemo mu uchimo muli chani muli machiritso. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam munthu atabwera kuzadandaula mchimwene wake kuti ndithudi mchimwene wanga ine mimba mwamuvuta kwa basi ndipange bwanji. Mtumiki anayankha unena kuti cha isqihi asala, kamwetse uchi. Ukamwetse uchi. Sahabi wananyamuka kupita kugula uchi kana kaupeza kuti koma anaupeza uchiwo ndikukamwetsa. Atamwetsa mimba munapitirira. Anabweraso mtumiki wa Allah ntamwetsa uchi uja mimba mwatani mwapitirira. Mtumiki isqihi asala, kamwetse uchinso. Anapanga zimene zija mimba munapitiriraso. Anabwera kachitatu kuzadandaula. Mtumiki ati isqihi asala, kamwetse uchi. Anabwera kuzadandaula sanena kuti sadaqallahu wa kadhaba batni akhi. Allah adayankhula zona ndipo mimba ya m'bale wako ikutani ikunama. Yes, Allah sanganame kuti muuchi muli machiritso inde m'bale wako yamwe ndi asachire. Akunama ni m'bale wako ni mimba yake. Allah anatani anayankhula zona. Ndi asilamu lero akukayikira za Allah pamene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam sada mukayikira Allah. Koma ife ndikumazisha kuti ndife asilamu zimene Allah wapereka wallahi zonse ndi zabwino kwa ife. Zonse palibepo chilichonse chimene mkati mwake muli chani muli mistake. Ndiye ena akamauzidwa kuti
abalano akudwala chani atakaguleni uchi basi ati mwapanga istihza uchi inu ungapange chani uchi inu Allah akunena kuti mmene muli mchadi muli machiritso ndeni ukumukaikira Allah nyumba mwa Islamu mupezeke tamra tende ngati tingakwanitse nyumba mwa Islamu mupezeke tende nyumba mwa Islamu mupezeke atini ndi olive sisi chakunamizana anthu zonena kuti mafuta a olive awa atawapempherera ndi akagwira ntchito yotere muzikadzola muzikatere ziwanda wallahi zimene anizaboza innahum kadhabun anthu amene ndabodza amene akuyankhula zimenezo tawapangira ije ni ruqya ndiye mukamadzola inuyo basi mukadzola ziwanda zikutanini zikutawani sizikuyandikirani muzidzola olive oil anthu amene aja anthu akuba mdzina lowanamizana palibe pamene ife tikuwerenga kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kunena kuti chani kunena kuti munthu amene akudzola atini ndiye kuti ziwanda sizimamuyandikira munthu amene akudzola atini afiti samamutambira munthu amene akudzola atini amakhala wamwayi zonsezo ndi zabodza zimene shaitani wazibweretsa mudinimu kudzera mwa anthu amene acha hadithi yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufotokoza akunena kuti idyani zipatso za chani za atini chifukwa mtengo umene ndi umodzi mitengo yotani yodalitsika tupikanango yankho zimenezo ndiye muli ubwino umene tingaupeze mmenemo koma ubwino wake si umene anthu akuutchula yani chifukwa zinazo ndi zosemphana ndi chiphunzitso cha mtumiki kudzola olive oil kungulano limasalala ndi ubwino umene tikupeza mmenemo kumwa olive oil thupi muzimakhala bwino system ndi zina zotero zimene zayikidwa pamenepo koma sizimakhudzana ndi ufiti munjira ina iliyonse ngati afiti wamaopa olive oil akudzuwa na afiti okhaokhawo naam mtumiki anati zipatso eti tidye zipatso komanso ni mafuta ochokera kumeneko tiwagwiritsire ntchito ndiye muona kuti anthu lero lino zinthu ngati zizi akuzipanga istihza kuziseweretsa koma pali kuziseweretsa kwina kumene anthu amapanga maumbuli kumene kusukunga nchotse munthu muchisilamu koma kuseweretsa zinthu za muchisilamu kuzipanga nthabwala zinthu za muchisilamu ukudziwa kuti apapa ndikupanga nthabwala mu dini ya Allah ndi kuti wewe uyikidwa mugulu liti uyikidwa mugulu limene la anthu amene aononga chisilamu chako so nyumba ya Islamu mpezeke zimenezi ndipo Islamu asakaikire azipeze zimenezo chifanira kuti chisilamu chatani cha Musa sitikunena kuti mankhwala ina ndopanda ntchito eti mtumiki anena kuti tadawa ya ibadallah sakani mankhwala ina akapolo Allah koma the best zoyambirira zikhale zimene mtumiki watilangiza kudzera mu zimene Allah subhanahu wa ta'ala wavumbulutsa so akutilangiza black seed akutilangiza za uchi akutilangiza za tamura tende akutilangiza za jani atini azaituni so ni chimodzimodzi amene ali mkuyu azaituni ni jani ndi mkuyu zipatso zake zija zimadyedwa komanso mafuta ake samatha kugwiritsidwa ntchito koma osati zimene anthu ena akumanenazi akumakunamiza ani tunazimaiti kumamva akuti akumagulisa kabotolo kakang'ono chonchi ati kamene kakapangira ruqya ndiye niyo mukadzola afiti satani chimenecho ni chibwana akuseweretsa ndi dini afiti sangaope kabotolo ino afiti ifeyo satitambira satipangira zimene amapangazo ngati tatsatira zimene Allah ni mtumiki wake anatiuza zimene zili chani maazkaru komanso madua basi palibe zoti kudzola chakuti uziteteze kwa afiti kulibe zimenezo kuti ndi chibwana chimene anthu akuchibweretsa mu dini kuti musiye zimene mtumiki adaphunzitsa ndiye mutengeza ndani zawo anthu amene ali osocherawo gawo limenelo talifotokoza tisachite chibwana ndi Allah tisachite chibwana ndi mtumiki wake tisachite chibwana ndi chisilamu gawo lomaliza tisawaseweretse tisawaselewule anthu amene akugwira ntchito zabwino mu dini sister amene avala bwino tisawanene ninja muoneka ngati asiyeni wavala nikabu ndi mmene averera kuti iwo pamaso pa Allah aoneke motero ina amene mukunena ninja anu mwavala zothina osazimvera chisoni kuti inuyo simukukwaniritsa lamulo la Allah lovala hijabu ndiye museka wina amene akwanitsa cha lamulo la hijabu nzeru zilipo pene wina akutuluka nyumba mkazi sana zipodi ndiye inu mukumuseka kuti inunso ndenda achimmidzitu pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akwauza akazi kuti akamatuluka nyumba zawo asazitire perfume komanso pamene poponso ndeti pabweraso kuti asazipode
ndiye perfume wakazi ndi uyo amene amakhala wa mtundu otani wooneka bwino, wa mtundu wooneka bwino kapena mtundu wosangalatsa, koma fungo lake limakhala lotani losaoneka bwino. Yani kuti perfume wakazi ni wa nyumba, kuzipoda kwa mkazi azipodere muti nyumba. Ndiye mzanu akuoneka otuwa nkhope yake kaongodzola komba chabwino, sakuoneka otuwa koma sakusala amene ni mwasalalira, amene mwaoneka ngati ichi nchimtuwitsana, amene mukumapezeka zoti mukupanga tabaru chikunjafu kudzola nyumbamo zimene mukuyeneka ati amuna anu azione, ndi kumatuka kunja ndi kumakafuna kuti amuna ena akuone. Chimene mukufuna ndi chani? Sichimasomaso chimenecho. Ndiye awawa muwaona kuti ali patsogolo akuwanyoza akazi amene akutsatira malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala. Akuti komatu ndi amazimva atu akavala chibuibui chawo chija basa ati kunkhope kwawo kwangodzola basa ndipo chintsika nemene chachimidzi inuyo kungoyankhula zimenezozo basi. Islamu yanu chatani chavuta. Koma wina ake kubwera ndikukufotokozerani kunena kuti musawasereule anthu amene alokhulupirira muzimene akuchita zotsatira malamulo a Allah, musawasereule. Ino ndikunena kuti ife ndete asereula 21st century azipanga zimenezo. Nthawi inoyi basi kumavutika mwijeni akuti chibuibui chizikhokwereka basi, inu kumayankhula zimenezo zona mudziwe kunena kuti chanu palibe. Ndiye gawo limeneli tikhoza kuyankhula muli zambiri, koma mwachidule aliyense amene amanyoza chinthu cha muchisilamu, kuchinyoza kuchisereula chinthu cha muchisilamu, kapena kusereula malipiro ake amene munthu umawapeza ukayigwira ntchito yomwe yayikidwa muchisilamu, inu ndikumayinyoza. Ina amene mukapangaiza mupeza malipiro zachani zimenezo tango zisiyani, muzingoswali muzingosala muzingotere basi. Kapena even ndizo swali zomwezo kumangoti iti ngoswali poti anthu akuswali. Kapena kunyoza chilango chimene Allah wayika mu dinimu kuti munthu ukachita izizi ulandira chilango ichi, inu mana taa zimenezo zopanda ntchito. Ndiye kuti tu basi chifukwa chani kunyoza dini ya Allah kapena kuchita chibwana ndi dini ya Allah, ndiye kuti ukuchita chibwana ndi amene adayinena kuti dini paziko lapasi pano ndi Chisilamu basi. Amene ukumuchita chibwana chifukwa chani ukunena kuti Allah ayoto ananama ponena kuti Chisilamu ndi chipembedzo chotani cholondola, ndipo palibenso chipembedzo china chiliyonse pa dunia pano kupatula ku Chisilamu. Si Allah amene akunena kuti wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu, aliyense amene angakhale ndi chipembedzo china posakhala Chisilamu sizalandiridwa kwa iye. Ndiye kunyoza zimenezo ukuzisereula zimene Allah akunena kuti aliyense amene sakhala Msilamu pamene akumwalira apa sakhala Msilamu, amene yoyo ntchito zake zimene wachitazo sizalandiridwa, wa huwa fil akhirati minal khasirin, ndipo ku akhira akakhala mugulu lotani lauluza. Ndiye kunena kuti ayayi paliso kupambana kwina usati Chisilamuchi basi. Ndeti wamunyoza amene akuyankhula statement imene imwe ndi Allah tabaraka wa taala. Komanso wamunyoza mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam pa zimene adaphunzitsa zakachitire kazi ndi muchipembedzo, wamunyozanso mtumiki. Kena akonso ukunyoza malipiro ifajani munthu amene angagwira ntchito zabwino mu dinimo akalipira ku akhira, ndeti ukukaniranso za tsiku lachani lachiweruzo. Pomponso kunyozanso zilango zimene munthu angazipeze ngati atachite ntchito zimene Chisilamu chaletsa, ndiye kuti iweyo kunyozanso za tsiku lachiweruzo kuti kuli chani kuli jahannam. Ndiye muona kuti zitatu zikulumikizana ndi chani ndi imani, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ndiye munthu amene faqad dhalla dalalan ba'ida, tamene wasochera kusochera kwa kukulu kwambiri kwa kutali kwenikweni sitingakuyerekezeso. Ndiye Msilamu achinyadire Chisilamu chake, Msilamu asachite nthabwala ndipo adzimva kuwawa pamene wina wake waseweretsa chimodzi mu zinthu zimene Allah waziyika mu chipembedzo chathuchi. This is why sizoyenera anthu kumapanga masewero akuti osereula za swala, kumapanga masewero osereula za chilamulo cha Allah, kumapanga masewero osereula atumiki. Asapange zimenezo Msilamu. Tikunena kuti munthu ngatafuna kupanga chibwana apange chibwana ndi zinthu zinazo, koma na dini ya Allah asapange nayo chibwana, Allah yo asapange nayo chibwana, mtumiki wake pamodzi ndi atumiki ena onse asapange nawo chani chibwana. Angakhale angelo ake asapange nawo chibwana, ngakhalenso ni mabuku ake Allah asapange nawo chibwana, tsiku lachiweruzo asapange nawo chibwana. Asapange chibwana ndi qadar,
koma lero lino mpaka na kuselewulana kuja zimafika ndi pamaliro pomwe ayawo sakupanga kuti chiwiro simatero inu chiwiro ni chani nzanuyo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akutilangiza kuti timpange consult timutonthoze pamene mavuto angwera ndeni mpita kumaka mseka akupanga zimene za Islamu akuti kumaka mseka ena ndikumaka vina pa tsiku la maliro ndikumaka vina kuti kumaliro kucha akuti chiwiro chibwana chenicheni alistihza ndiye ifaketi manena kuti zikhalire zinazi anthu akapya nazo anakupanga ninuyo koma ino mwazindikira kuti zimenezo sizoyenera mukapangenso yo ambuliwo la wallahi koma Islamu akupanga zimenezo akatero azikabwera kumzikiti akuti akavirira zimene Allah watani waletsa Allah waletsa chiwirocho koma Yesu sakusiya anthu mpaka napamafika wena akuti chiwiro chomwecho kumavula maliseche mbulanda chibwana chenicheni ndiye tidziwe kunena kuti chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala chili ndi malamulo amene Islamu akuyeneka kuwatsata kachitidwe kake zimene tikuyeneka kuti tisazitsate mmene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adaphunzitsirira komanso malipiro ake ndi nsambi zimene zayikidwa ngati suyigwira ntchitoyo kapena ngati ungagwire ntchito yomwe ili yoletsedwa komanso okhulupirira oyambirira adachita zimenezo amene otewalemekeze kufikiranso kwa okhulupirira amene ali mu nthawi tikazitalikitsa kuchita nthabwala ndi dini ya Allah ndi kuti ife tazitalikitsanso ku chinthu chimodzi mu zinthu zononga chani chisilamu